person went missing yesterday at around yesterday night, and the family launched a manhunt for him, but was found dead today. Uitana kukuwachire. Ngakiaro itali serikali itali kutiria mana ntungonya isoki abantu ba koiba ba ikesiko nga mbarabiaba n'abantu abandi bago ijagose emijano yabere mune yugusira kwa mbuso kono kwa abantu ngakiare serikali itali weso yere ati abantu abo asama ruwa ro bale tayari kulijia abantu ng'abantu abana abamaru wale serikali ena maru etongere yo kere buwata abantu bamaru ayo umuntu kukwaranga umuntu wasokire gutukutoteba kwa mfano iyo kuri watoka kwa kwali watoka kwanyorekana no bwate kasoro kwa ilo senyagitari lakini immediately ere munaso agite after 2 hours no muntu kolate kino muntu kwete tokonyora twagenda paka utwanya umwana gakwete ona inaro tubwate aminto tubwaticie tumanyanga umwana no burwere bwa muide tibuka muita usina abantu bamuitete gikiarusitio mwana nyumba mwana sirabutu yarengo litimo ndi yororo asina sa muntu akurete arabuse arairie para igoro likori mwancho muri gweta seni gya Inka TV aigana sekenyoro gya kerenda gigutoka asense moya marani ime county ya Kisii anene nigona nyorde amenyi bekenyore keiga bo matemuno watekana amonege kore bagotabuna nigo getana kororekana anene asekenyore keiga kurende nigo banyati bakorora egento batanya kwerorera Sasa marido ngor kuchasi macha umunke kenyoro kia nene kia kerenda na iga musabrication aiga atule county ya use constituency ya North Gitutu chache wono omwano yone osirire amarita iga ari kurukwa Peter Rosana Machou igo yarengeri tukulia igoro asetwale ngono mwana yone aseto kolegazi ya matafori iroje kiniko narenge rugura kiaso kulima nere garenge roje aso waka matafori ya yaira yachi wikachisa cyarenge angesa anesa tyamugaso nkarona aro siringa kulimirimo yane yo kulima nkairena anka njikora usumune rosirikende wongo chicha kanyora barosi kibaro setinga bikomonwa karuoronga chaka orogendo ruko ina tiangende roche mu tabu atimubiri mu yakuiguya yangende roche majitari ngororo mutali wisiyesane asirindi karuoronga bwatingira ngati yangende roche ane ngutuike para omo bando katera yaya tinko gana roche ne chiange chine muri ya tu tiangirane ngaira nchianga kirane nchianga kaimuki sirasi yani ngati yangende asenga simigete chikabisi chinderoche njiko kora kyara kuru mambi katinda agenda kai korolende ngoi karoje nganyaru mwana uyo wake litabo liyo moiso na liya kumura emburango tuere angamatebi mbule ne nyinga akatewa ya embule ne nyinga tianyikame tuwa tukaigama aseke panda ikio lirondo wane lirondo lingo chalili yara atua ngoruwa ngo bornga yaya tiango ndali yage sigo chali aturero na ne kamira ya kere muri gutu gochikuligeria konyora se likoliki ande ngochikuligo chimate linde ande konyora se linde likoliki basi nali yaje tukumburi aki mwako akibono kona weta nani marondo ngamate yage tirinde na takamani ngoroki asiriri onde sigo chali atu akamya kwante biga bone tikanche chianga toka enenka ntoliko kamaga ndoliko kama ya na okani ya ndoliko kama basirini kabonga kiba numwana yante abi kacho kuruoro oko yandi kuchianga kache chianga nkabata yali nenchi nkumuyura nganga kiande bitika toka yanda ngunki gosaro basi ante tangana asinali mwino wangu yubu kumbe kuruoro asa matawali ya yandi tu ali getiliba nganyo oko yanda bwangu wangu ojerani wala kuna ikire paro mwana yoko mnyako kongire pa kali ubukombo toko chapa kanga kerato wa chapa kanga mwabo mwanyina bono mwane na toko tanga kuika lakini kumwamu muromo nene nere kurumate ona ari akagenda nyumba mwabalenge bamanyite na mukamu rumu yabo
mumuru yumu abotali yaiga basi okogenda ekera agenda ntinandi kunairana nkoronga tiang'oirana omong'ina nambori ng'aki gaya ero gaiga timbwati bese ng'uchira tingi basi kurwo nkobora tiang'ena ng'omwaru sana rugoro rero matebi ng'a yarikire bobe bana koniro sana nore bono rero omong'ina agateba kende nkirikirande bono karichi basieti ande tata naiguru noba ikarasi nokamuru mwabo jinkobwate enjera nkubonga tiang'ende ase narende mete chinsiaga chire para iga siage chikonye mundu ndo ntebiri gocha kunguria arenge nande konye ndo nero ntebiri kunguria arenge uri kurumuine omuna ne chirani ono kuchikoganye kigakio ntebi uitakali gocha ikapiti nikaondoka kagenda tiang'ende muntu uyu mwina ero ntebe onko genda kinde njira kogenda omwana ya runyuma ang'etani basi agende kuchimotu agende kuchimotu kebaye mwina n'omwana onde omugisangio bakwanani kera bakwanani toike asinare ese bagocha abantu bakobogera gucha basi nyobe yabo sinare kogenda gere mate ne yere njira rugo kuruko kubona ki omwana uyo arase kogenda agenda asako genda ande nainde kumubwati uji kumubwati kanyana kumbe agenda ne yaji ko ikindi embura nande kanye embura yachagiri ngwango tuyererene basi kurwarongo yakara nayi korongo mate bone ngete korone kega bono nende kete kambura kana gakekare tubwati njira togenda tukaimoka tuwaija tutogo icha njenga swa nyumba mwane nera gaswa mwabo akira swa mwabo kumbe magutange nitari ngoro okumukia kabuyo yake na tiang'ende jibura maguta kwando ko gora maguta nande naro chirende nga nyini njale nga oko ande gora chisu ichikuru kuomena chagari rende oko swaliko oko kango mene iyo mukamurumu abone bakurugo njengo yonga naro chirimi mina akora tianda re tora ngwetora nane tora iga endagire goche koyo umuntu yo gocha umuntu no kontenga ki mwako utakubukora agirite ndagara yayi chine ngaboka tukara ngarage bora tuarari iwa yachi kuikachisa kianda kyabo tuko manye kuigwanga mam omwana omukamuru one narange na nariti ko range na biara igo manye kuuranga kiboyani basi mungina ruoro ingi tutakugira na wono twari kiaga twabekire toko soka isi kutwaikire ase umurango na otanyolete mukamuru mwana rororo uyibona bari barongo bono nero talinga mangata tinga kai rosana garu nyumba o tebiringa ncherero muri konkon oko akeli ukunga na gure nali yako tiko yanda kuchirigoro mwamuru mwabo kumubwa akubwa ati gere korurusu kunyuma basi nena limu muru mwabo kungwa matiri tiko chikoliya liya konyo nga kei uni naro kala tenga mo ngoza tubumto na kule tumbo kubeka chianga lito chiko mzakane ucha matokero ngaya na matokero goro toko chikoliya mondo natachita tuchikoliya ondo kaliya mina lite kerenku murange lingo itabari ono onko gende rusana ime lingo itamatoke mungu mwenga rusana ya itaba mundu teyo kubuga ekabatire tugata chinsana tugata tukachakira iga kombani toko genda rucherie marunda alia situarenge tokurwa marunda itoko gende nchirende kurukunya mutaro tokurunya mutaro toko genda abunya muhanga toko genda getare toko getare na ndo toko tirimbuka au wana toko cha inkanga wana bwachiri boki wana kera bwaito bwakire mugambi na akiri twesi umugambi akakawia kidogo akateba karati yake bono naindi tu wake simu nalitoa mubutinga bono mugambi kitoko ra next kyaro bono tigato suye siri mezi mbitwala ko chokota tebyo tubugeri egere tu chisaraizi abande batoke baiche toko bwati umwana otoro nga yagenda kusororeka nandi bono sirimbi umugambi ko teba nga is okay now bono yo muye sirimbi otwabugitie sirimbi agatwabugitie sirimbi abande bago chabona kabalenga Teko batebyo moyo ane ko nyangete omwana onyonya takiti kuchifu ni biya ko chinyamayo tenko anje ni kyaramye ko uchirora na inde ngamanya ko batebika bono egento kende amatanga nali mwinali
tiango togende samatanga itorango sinali bali bakumotenga mwono muntu osoke kanyune yi nabwata kibuli ali yagenda chikobera samatanga bono nchekera nabatike ngo batinga njina chire yichisa mu jirya nyama nagenda kuna kubura buli kogenda nyoro ndi mubuli mwana igabe getego ti mwamoroli ngayaya moko nyoro muntu igasirite mu muita abona agana na ikase ikanise kale kurukungura ali nyasore second school kama kwenye mwalimu wa mwalimu ko kidini ase ekenyero yita kerenda naruona mubuli omwalimu okumbuli ngayo ubwitinigirete ngani ngakyole no moro ngayo ko yande sirasi nabe yabutere namweresa namutebona litangase lire kanisa nange tikangende kanisa yende muinangira litangase li kalitwale ngano mwana ndo mumuro minto ne rumbwati tikurima abande bagende teko kokora musako sisemo mbali Nadia kunyironga ki mtubona otole muteja ndubwati simu ono tiango buli ngumwalimu usinatu akiresi minyo kabwate simu kweli basi nalitwaje kwenye mwalimu wate simu utako tuwakira ende ndikera tole muteja tuimwa usira amonyoli mwalimu wo muntu mukalimu twa nabwate simu over dise ye mungina naruole namotebi otuwakira wono ubwate simu taliyo mungina oyo bwate simu takieti kwebacha antenga to basa ko yandare usano nyori kaniga kwite aga ositati tuna kwirete roli narira aja kana ndama unabwata menyembe sumubuko aja kana musamaria mwema tu amanyainde engungo etaso boy wonkolera ngo ete para oitalene na mutebi boygo na muyeresa kuruwa koraki kondi nabwate pikipiki naliande ni pikipiki ngo jiwoja aikire abuya sarenge wono nje okolera kulikuwa nenalira na nje ngosirai nguchi ngosirai nalenge lakini okorora kwane kunaro kutangani aso mwana yabekire aka twanga kasinini gamuna nakasibi wono gokolire ligoro muteto yora ngento mundu gokolire liensemo gaiga asaya garara abuse ekera yite nyumba muntu embura yatwete amagora yagara marabuse no nyotigete bikoro te nyumba tianga tasite yora nyolenga aitiringerete utatigalia sachita kabekwa aiga kuri nyuma naoka pora nindi ekushi nilinga ngakibonu muntu yanya alikanite ago chama gona marabwale akiyanya alikanite muntu uyo muteto yora abu aisungeti orta monga na aisungeti nakagenda ku kare just 2 feet nakubona kabekiroro wono nanjenjerende natiko naba unconscious na irunya itali na abera igo na ruolende kana ruroro nama kuronde buya na akire wono omwana oyo korukutumbo nere na mumuro minto nabuo tumborero chikulike statement police na ubamoira engendu ase ali nyangena mumuro yo minto na mwana aro bumbuli ku Kennedy ne na bagenda komo na tumbo na bagenda bamoira mojali bolo tumukire yakumbali ke statement barika igarika nero nyerika muna bono gukwana iga na yande ayatale ko wanga inda bo binane nkwane siko yeli nganeli nerabo akwane siko yeli nganeli bona baminto mwana yo na basiririga ndirende yonsire ngabono inkingo kora tatiganda asabe okonyi bolinga abantu mo serikali mo mbwatisi tumanyu mwana yo ngakiasirete yakogere ngente kinkaba tigurite kimiro ekerenda aben tamanyi tinga kimwana yasira igo anene kubwatekana amuntu mugakabuya matega nyara watabuna igo asama tukabwango iganyarega gwetira kinga kikinkongo anene ase kinga kicha butuko agocyunga nigo abantu bari ase isiko yaye nege koregetangani anyaraga gotorabuna nigo anene engombe yaye yanyate konyora omuchando omonikigima wikira bona iga egento anene kya moire amaisugusu amanikigima no ena mabati koibwa kuruisiko mwancho muri begetasini gya Inka TV nenengana anene ya moire amaisugusu amanemono asibone gata maitigo sinaba ibigo sinaba rogikuro asoro gongoro igaba mere bako mukorera ebitage kunebiga kuro asentunde
gochia ase egika kende oya renge amatukata tayari gose wiki yali go chinyuma omo na kutole nyumba na tanga nti kukwana nga sikokorere nkong bodo kuna aralire omo na nkune ngaya abantu mbali bali zika basi akera onde abantu mbali bali zika kama de ngosoka akankani yata ngosoka tiga tukatiga ncheti so agati li tukio lili kubwatia eng'ombe yiga cha kuruchindenda monwa ne chimioro bonto kubura ndi nchike kyabeke nguru orongo yandu munyagitari nali ngumbaiga buya kenyeji umunyagitari yoyo nko marete akana mwana to ntika yati katonye mete ye kenyeji basi bako ye mete ye kenyeji eng'ombe li ego chego sidi tena te bwenati ngora ya on tianga ndike songo kwa ndo munyagitari wege songo kumoleta bano munyagitari kumatenga kinga ng'ombe ye neke unerwalite okonte minga nkonye bwanya matukata to yake kisindani satu basi onsa bachibese kya sabete koruwa ronje karase ngenge ng'ombe yane ne ronte ketebuyene tinji tiko sita nkamwa intahori nkamwa kibese kya matukata to kibese kikasika ng'ombe te kiete kikobuyene ng'ombe ye omuisopi iko yakorerete ekaba bobe sana ikamanya guru nkanyora munyagitari yo nera ngandika kigati yanyeire imbaye kiba sinke got nyeire nyande jiko buyani kera buyane ng'ombe yiga kagenda igo ekagenda paka bolo tinda manyanga oyo nyerite ngaki yo yakite gakwa tu ekere ng'ombe yachire mambi yaye kubugukia na ilo mune na ilo ngontenga kai noiwete abantu bale baleziko abantu baleziko utika bana byori yo tikanso kabisa na ndo ngonkani ya tuwa soka atika nyumba nere na ata kulitiro kora na abigita mabati sika na sinanga nite wano gocha sende mabati nanyi bigite sengombe kurara hanga mabito jukoboka tokonyora mabati ali alenga matamo ama kwere takole kiti tai ya mabati ayi nara gachaka genda wale kara mabati ayagenda mbaira nete naindi ekera baire nete bago kuliya mabati ananyanganyire byatigara bakongana mu muromo no monene nyumba emuro chimata ebi bayare ngere isiko ekobukuri amaje I think 100 liters inda sikote bono na ere siko amaje na arenge ali abachiete bakanda bakamura amaje alise bakamuki bibi nande bakabwatijira bakanda ko banyora mabati altakole tayo pole nde bakabwatijira bakagenda bona aba I don't know whether abantu abana abaivi gose n'abantu bara abarogyo bono asuko making ayende kina bakere gati y'abantu abaivi mbaro n'abantu mbari baburuka ine gati yaga bono kuba cyangiyete yoro yo gutuko mwana one sengenjo ayo umuntu uwasokire gutukutoteba bamfana iyo kuri watoka kwari watokire kwanyorekana no bwate kasoro kwa ilo senyagitari lakini immediately ere munaso agite after 2 hours no muntu kolete kino muntu kwite tokonyora na bonigo anyarira kwimukia egetambukiro na gusaba serikali nyari ane kubeka chinguru cha bene na kwenikuna bunyarege gukora obutukivwa bwango kigimana kwenikuna obwene buya mateyigana ne obwene bwanyagusira bwanyarire bokorekana tiremba mwabo tono gochana kone sana ntu ngeze ko peninga sito yombeme kabisa mungu ndakuzu nyombo ko mtu para nenji mne yangu yana atebi serikali teke kubuye kulenda banenji ndoko mtu mne jingo kupara kabe tiri mwana marunga yo serikali teke kukumu kulenda banenji bakuchire buyi bakuchire bintu ko igwa bategera marua batega abantu bagoita mwana ko gusimba kwanya tulikoma akoitwa tukagitenga mwana bamuraga bamnyaka bwaki kinsana tukagitenga ngomanyora bare bamuirani goja tujakonyora ngo mwana gakwete ale irinjera na sale bamintu na sa sinini asini otare gutambuko ete sale aseta yonkwan konyora su tambukiri otwagenda paka otwanyo mwana gakwete ona inaro tubwate bamintu tubwaticie tumanyanga umwana no burwere bwa muide tibo kamuita
usina abantu bamwitete ngikyarusitye omwana nyuma oba uwitana kukugwachire ngakiaro itali serikali itali gutiria mana ntumonya isoki abantu bakoiba baitesiko nga mbarabiaba n'abantu abandi bagoija gose emikano yabere muneyo gusira kwa mbuso kono kwa abantu ngakiare serikali itali weso yere ati abantu abo asama ruwa ro bale tayari kulijia abantu nk'abantu abana abamaru wale serikali yana maru etongere yo kere buwa abantu bamaruka serikali bore for all criminals all over the world babu atu si bagambiwe bona maruwa kera sare na maruwa kera serikali ko na maruwa aya ebintu biroro binge byarule kurukinse bintu ama dawa ya kulia bina nini ya kirega na maruwa serikali tuli gote kichukumu emanyanga inki yakogera amaruwa yaro ngakibo na maruwa arago teru ngocha na bayo kolera seto gaiga mwagijana usakoli yubyano chemete ngumbwalia usakoli yubyano chamatokega usakoli yubyano abwate ene cyane regalia usakoli yubya sukumanere simekiralia usakoli yubye gitungo kirege simikiregalia usakoli yubye kaonere simikiregalia abantaba igo yani igo ngabono ntuligo kona marwa koliga sine bindebiko bibekiro mbagendre serikali uchumi kote ne bindebyo uchumi asa marwali gete nanga itoke ndi asa marwali gete ne jana gateyo asa marwali nanga mutete yo simekiroro wakijira abeki ya nyalika ne bintu kamingine tuana kote muye serikali yata ingoro ya marwa maru na ningira ni masini omoibiyo yo koiba otherwise nabonda atenga omobiye tali koiba sama gosai omwana wasomiro yegete form 4 wa Koli University wachi wake sabu yoko menyo bobo mabwa tobu atimere muri kire tobu atike baruwa gokora abantu abamanyiriye se basomete se bayigete ebinyora abana mbaro basomete bantu mbati batasomete nke serikali zakulikira abantu lero wibiye bosire nigo tonyora libagalia bene lyokwana amonere omu OCBD Omarani subcounty Benchorif Munuve oyanene otonekeluna nigo obotuki kuwatekana amonengane yeiga bua chakriwe. Leo asubuhi mwendo saa 1 hivi tulipata habari ya kwamba there's one person by name Peter Machogu who is aged about 25 years who hails from Marani sub-county around the Riom Marani market, who was found dead along the footpath. The person went missing yesterday at around yesterday night, and the family launched a manhunt for him, but was found dead today. He was found having a belt around his neck, which was a bit tight, which is a suspect there might be somehow alcohol, or he might have committed suicide, or he died because of strangulation or whatever. But now you have launched an investigation about it. We are requesting the members of the public who have news or have any information to come across and help the police to investigate. Rwa asinkejega omwancho murge bwita sini Inga TV kurasi kinyoreke ya kirandigi kutoka Asoro Gongo rwa Marani me county ya Kisii. Edene Lucas Mogaka oba uitana kukugwachire ngakiaro itali serikali itali gutiria mana ntumonya isoki abantu bakoiba baitesiko nga mbarabiaba n'abantu abandi bagoija gose emikano yabere muneyo gusira kwa mbuso kono kwa abantu ngakiare serikali itali weso yere ati abantu abo asama ruwa ro bale tayari kulijia abantu nk'abantu abana abamaru wale serikali yana maru etongere yo kere buwa abantu bamaru